Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 2 tarík Epril 2020, bicibbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Amerikar State Department or elan. Bangladece cúru goijjé begor kemot torbiyot diya. Mongdor mazé dóra foijjé WY nicár dabai 18 lak. Naicapurot gór ókkol foijjé dé inor hakikot. Midiya ókkole kanun manilé toi hótara noóibo hoiyé militari. Covid-19 or babote Bormare modot goríbo hoiyé háñtaruwán dece. Hóboror tofsil. Amerikar State Department ottí Bormar hókumotore toratori joldittí joldi amol goríbolla hoi elannama ekkán State Department or hotá hoiya Morgan Ortagus e nelai diyé. Elanor ehónor halotot Arkan edde Cíng elaka ókkolot ódde larái zoriya Amerikar hókumotottí bezar aiccé dé yián, dozonor uore manúic mara, házar hísafe begór ódde Bormar awam ókkololla perecan lagedde yián, laráire joldi tíya goráibar zorurot dé yián, midiyar azadi, insani hamdordi modot ókkol edde intanetor sohulotor azadi ókkol foóñson saá dé yián, hás gorí Covid farade afotor hótarar talim ókkol wokto mozin zanibar adikar faibolla intanet kúli don zoruri buli Amerikar State Department or elanot Bormar hókumotore joldi amol goríbolla hoi likké. Bangladec Rohingya begor kemot Covid afotottí basibálla somajor mazé UNHCR ottí torbiyoti hakikot talim ókkol diya cúru gorí diyé. UNHCR edde bagidar ókkole kisím kisím torika ókkol loi somajor mazé ekzon loi ekzon duñre tákibar talim ó diyé ar cíkaiyé. Kemot sasaman bari dede zaga ókkol edde fanir dhonghol ókkol asé dé zagar mazé meçi 1 mitar baade ekzonor dóre lain dóribálla nicán ókkol diyé, zinor zoriya dhoóñr perecanire homaibar sohulot óibo buli UNHCR or torfótti hoiyé. Bormar doine Meyur Tekor rastar Bohtigong edde Krimraing farar mazé gari ekkanottí WY nicár dabai 18 lak loti dórat foijjé. 20 gari yíanore militari kamara 565 e talac gorédde woktot gari solai dáiye goi dé étolla bonduk mari dóribálla kucíc goijjé, ere duizon dái goi faijjé, gari draibarore nicár dabair fúañti dóri faijjé. Nicár dabai WY/R marka 18,97,150, zinor kimot 37,940, 3 lak tiañr asé buli hoiyé, zin andaz lagaiyéne hoiyé dé. Dórat foijjé dé garir draibar Butidongor 25 bosóijja Conain Thu buli hoiyé, zibare Rongphu gañratot mukaddima kúli acámi baki dáiye goi dé ítarare tuaibar kucíc gorér. Gella hailla hóborot Naicapuror mazé muthé tinnán gór fuijjé hoi Development Media Group, DMG ye hóbor tuillé, ze woktot hakikotot ki óiye dé yián hóborot no uçé. Ar Naicapuror mazé oinni faibálla gari zadde ottót ei woktor mazé tinnán gór fuijjé dé, baki hóbor tuillé diya hodún fuijjé dé yián honó hóbor no fa, yar baade hóbor uiththé dé. Aijjar hóbor mozin Naicapuror mazé 50cánor uore 80án loti gór fuijjé, zin militariye Foira bazarot Maimbong furaiyé dé inor fisali dóri cóba lage dé zoñli zaga ókkol ar rastar hañsar háli gór ókkol furat dedde buli ekzone hoiyé. Naicapurot oin nifaito giyé dé oinor gari uddá címa sóñi ókkole oin zoledde in hókumotor intizam loi háli gór ókkol furat der hoi wapes duñrai diyé buli hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuñí zehón eçé hóbor ekkán tuillé hoódde fúnir, e nolaiye, yían añára de hotá no fúni, guruf uturot hoódde endilla fúnir, ziín niki Naicapuror mazé oin dóijje hoór, tinnán gór dóille, yían endilla no, yían ítarattú roón óiye dé. Naicapuror mazé oin dóijje dé yíanor mazé 50cánor uore gór fuijjé, gór furi baade añára aijjó foijjonto 50cán ne 50cánor uore yían añára aijjó konfarm gorí hoi no faijjum, añára aijjó mani beggún goni no fari. Oindór zeén hoiyér ar añára dái duñri, duñri dañri ekka giyír ar, ére saidde Nekra Song aiccé, añára ye giyí. Toi Nekra Song olaye faní gari mataiyé. Faní gari mataiyér ar baade faní gari aiccé, faní gari zettó niki foóñiccé gái, hétte amata, Nakkuramma oindór zeén hoiyér hóbor ekkán fúnni añára. Nakkuramma oindór zeén hoiyér ar amata Nekra Songe hoódde eçé mani iín háli gór, iínoré sóolon nage dú dorhari noó. Baade agottú Nakkuramma ze oindór zeén hoiyér héçe faní gari ikká giyé goi. Baade Nekra Songe ar itaráre iddur mani yiánor kessú no hoó, baade iín háli gór iín mani, hoóde iín háli gór iín furat di félte hoiyé dé. Hókumote mani iínor mazé bagi tagi táken hoiyér mani iín hoiyér hoór. Ala, ita háli gór, faní gari zehón ikká giyé goi, ítarattú fusár asár goijjé, hoóde háli gór mani furat di félte hoiyé dé, iín eddur dorhari no hoóde, iínor mazé bagi asé, bagi tákibou hoiyér. Toi rasta hañsar ziín zongol tongol dó asé, ítara mani, ar ítara asóle iínoré annoccá mikká lager, étolla tará furat di féle dé, endilla buza giyé yián. Aijjó añára mani total gór hoówan de yián goni hoói no farir, 50 cánor uore óibo. Bormát asé dé midiya ókkol decóitta dé, étolla decóitta ókkolottí mani za foribó dé ain kanun ókkol manilé toi hótorattí basi faribó dé buli military hóbori secretary Brigadier General Zaw Min Tun ye hoiyé. Midiya chief editor ókkolor kilaf mukaddima goijjé dé iínor juwabot mukaddima goijjé dé iín military dái no dé étolla Interior Ministry ttí fusár loibálla yó hoiyé. Atongwad hótom goré dé ain loi mukaddima goijjé dé étolla atongwadi dái ókkol loi direct ók, gúrai ene ók, bol de dé endilla, uskai de dé endilla ó dé étolla ain íba loi mukaddima gorédde óibo buli yó hoiyé. Duniyair afot bolar woktot larái bon goríbolla intanet edde midiyar pabondire hótom goríbolla edde Covid-19 vairasor babote Bormare modot goríbo buli European Union, American camil 17wan decor ambassador ókkole zaher goijjé. European Union, America, Australia, Canada, Czech Republic, Denmark, Finland, France, Germany, Netherlands, New Zealand, Norway, Poland, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey edde Britainor ambassador ókkole zaher goijjé dé. UN e 23 tarikor din Bormat larái bon goríbolla zor diyé, ziín hátiyari dái ókkole razi óiye, lekin Arakan edde Chin elakat laráir zur boçái di awam ókkol begór ór, gór duar furat der, jan ókkol marer, endilla oinno elaka ókkolot fozzator alamot ókkolor babote fúna zadde etolla sinta gorá zar buli hoiyé. Covid-19 vairasor fisali bura asóror zoriya hódor bare dukkót foribar halot asé dé ítarare modot goráre towajjo di amol gorí za foribó buli yó hoiyé. Arakan News ore towajjo di tiyan diyó dé yíanolla cúkuriya.